De más que yo nunca he escrito cosa alguna por mi voluntad, sino por ruegos y preceptos ajenos. De tal manera que no me acuerdo haber escrito por mi gusto, si no es un papelillo que llaman El Sueño. Así se refiere Sor Juana al primero sueño en la famosa respuesta a Sor Filotea de la Cruz. El poema Primero Sueño, publicado en 1692, es la obra maestra de una artista prodigiosa. En esta silva nos deja su herencia intelectual y además inaugura en la literatura mundial la aventura solitaria del viaje del conocimiento. Es el poema más extenso de Sor Juana y también es el más personal, como lo verifica su protobiógrafo, el jesuita Diego Calleja. El gran poema autobiográfico no tuvo más campo que este. Siendo de noche me dormí. Soñé que de una vez quería comprender todas las cosas de que el universo se compone. No pude, ni aun divisas por categorías, ni a un solo individuo. Desengañada, amaneció y desperté. Piramidal, funesta, de la tierra nacida sombra, al cielo encaminaba de vanos obeliscos punta altiva. Escalar pretendiendo las estrellas, si bien sus luces bellas, exentas siempre, siempre rutilantes, la tenebrosa guerra que con negros vapores le intimaba la pavorosa sombra fugitiva, burlaban tan distantes que su atezado ceño al superior convexo aún no llegaba del orbe de la diosa, que 3 veces hermosa, con 3 hermosos rostros ser ostenta, quedando solo dueño del aire que empañaba, con el aliento denso que exhalaba. Y en la quietud contenta de imperio silencioso, sumisas solo voces consentía de las nocturnas aves, tan oscuras, tan graves, que aún el silencio no se interrumpía.
con tardo vuelo y canto, del oído mal y aún peor del ánimo admitido, la avergonzada nictímene acecha, de las sagradas puertas los resquicios, o de las claraboyas eminentes, los huecos más propicios que capaz a su intento le abren brecha, y sacrílega llega a los lucientes faroles sacros de perenne llama, que extingue si no infama, en licor claro la materia crasa consumiendo, que el árbol de Minerva, de su fruto de prensas agravado, con gojoso sudó y rindió forzado. Y aquellas que su casa campo vieron volver, sus telas hierba, a la deidad de Baco inobedientes, ya no historias contando diferentes, en forma así afrentosa transformadas, segunda forma niebla, ser vistas aún temiendo en la tiniebla, aves sin pluma aladas, aquellas tres oficiosas, digo, atrevidas hermanas, que el tremendo castigo de desnudas les dio pardas membranas, alas tan mal dispuestas, que escarnios son aún de las más funestas, estas con el parlero ministro de Plutón un tiempo, ahora supersticioso indicio al agorero, solos la no canora componían capilla pavorosa, máximas negras, longas entonando, y pausas, más que voces, esperando a la torpe mensura perezosa, de mayor proporción tal vez que el viento, con flemático echaba movimiento, de tan tardo compás, tan detenido, que en medio se quedó tal vez dormido. Este pues, triste son intercadente de la asombrada turba temerosa, menos a la atención solicitaba que al sueño persuadía. Antes sí, lentamente, su obtusa consonancia espaciosa al sosiego inducía y al reposo los miembros convidaba, el silencio intimando a los vivientes, uno y otro sellando labio oscuro con indicante dedo, Harpócrates, la noche, silencioso, a cuyo aunque no duro, si bien imperioso precepto, todos fueron obedientes. El viento sosegado, el can dormido. Este yace, aquel quedo, los átomos no mueve, con el susurro hacer temiendo leve, aunque poco, sacrílego ruido, violador del silencio sosegado. El mar, no ya alterado, ni aún la instable mesía cerúlea cuna donde el sol dormía. Y los dormidos, siempre mudos peces, en los lechos lamosos de sus oscuros senos cavernosos, mudos eran dos veces, y entre ellos la engañosa, encantadora Alcione, a los que antes en peces transformó simples amantes, transformada también vengaba ahora. En los del monte, senos escondidos, cóncavos de peñascos mal formados, de su aspereza menos defendidos que de su oscuridad asegurados, cuya mansión sombría ser puede noche en la mitad del día. Incógnita aún al cierto montarás pie del cazador experto, depuesta la fiereza de unos y de otros el temor depuesto, yacía el vulgo bruto,
a la naturaleza el de su potestad pagando impuesto universal tributo. Y el rey, que vigilancias afectaba, aún con abiertos ojos, no velaba. El de sus mismos perros acosado, monarca en otro tiempo esclarecido, tímido ya, venado, con vigilante oído del sosegado ambiente, al menor perceptible movimiento que los átomos muda, la oreja alterna aguda, y el leve rumor siente que aún le altera dormido. Y en la quietud del nido, que de brozas y lodo, instable hamaca, formó en la más opaca parte del árbol, duerme recogida la leve turba, descansando el viento del que le corta alado movimiento. De Júpiter el ave generosa, como al fin reina, por no darse entera al descanso que vicio considera si de preciso pasa, cuidadosa de no incurrir de omisa en el exceso, a un solo pie librada fía el peso, y en otro guarda el cálculo pequeño, despertador reloj del leve sueño, porque si necesario fue admitido, no pueda dilatarse continuado, antes interrumpido, del regio sea pastoral cuidado. Oh, de la majestad pensión gravosa, que aún el menor descuido no perdona, causa quizá que ha hecho misteriosa, circular denotando la corona en círculo dorado, que el afán es no menos continuado. El sueño todo en fin lo poseía, todo en fin el silencio lo ocupaba. Aún el ladrón dormía, aún el amante no se desvelaba. El conticinio casi ya pasando iba, y la sombra dimidiaba, cuando de las diurnas tareas fatigados, y no solo oprimidos del afán ponderoso del corporal trabajo, mas cansados del deleite también, que también cansa objeto continuado a los sentidos, aún siendo deleitoso, que la naturaleza siempre alterna ya una, ya otra balanza, distribuyendo varios ejercicios ya al ocio, ya al trabajo destinados, en el fiel infiel con que gobierna la aparatosa máquina del mundo. Así pues, de profundo sueño dulce, los miembros ocupados, quedaron los sentidos del que ejercicio tienen ordinario. Trabajo en fin, pero trabajo amado, si hay amable trabajo, si privados no, al menos suspendidos, y cediendo al retrato del contrario de la vida, que lentamente armado, cobarde embiste y vence perezoso con armas soñolientas, desde el cayado humilde al cetro altivo, sin que haya distintivo que el sayal de la púrpura discierna, pues su nivel en todo poderoso gradúa por exentas a ningunas personas, desde la de a quien tres forman corona, soberana tiara, hasta la que pajiza vive choza, desde la que el Danubio undoso dora, a la que junco humilde, humilde mora, y con siempre igual vara, como en efecto, imagen poderosa de la muerte,
Morfeo, el sayal mide igual con el brocado. El alma, pues, suspensa del exterior gobierno en que ocupada en material empleo, o bien o mal da el día por gastado, solamente dispensa, remota, si del todo separada no, a los de muerte temporal o presos, lánguidos miembros, sosegados huesos, los gajes del calor vegetativo. El cuerpo siendo en sosegada calma un cadáver con alma, muerto a la vida y a la muerte vivo. De lo segundo, dando tardas señas, el del reloj humano vital volante, que si no con mano, con arterial concierto, unas pequeñas muestras pulsando manifiesta lento de su bien regulado movimiento. Este, pues, miembro rey y centro vivo de espíritus vitales, con su asociado respirante fuelle, pulmón que imán del viento es atractivo, que en movimientos nunca desiguales, o comprimiendo ya, o ya dilatando el musculoso claro arcaduz blando, hace que en él resuelle el que le circunscribe fresco ambiente, que impele ya caliente, y él venga a su expulsión haciendo activo pequeños robos al calor nativo, algún tiempo llorados, nunca recuperados, si ahora no sentidos de su dueño, que repetido no hay robo pequeño. Estos pues de mayor, como ya digo, excepción, uno y otro fiel testigo la vida aseguraban. Mientras, con mudas voces impugnaban la información callados los sentidos, con no replicar solo defendidos. Y la lengua, que torpe enmudecía, con no poder hablar los desmentía. Y aquella del calor más competente científica oficina, próvida de los miembros, despensera, que avara nunca y siempre diligente, ni a la parte prefiere más vecina, ni olvida la remota, y en ajustado natural cuadrante las cuantidades nota, que a cada cual tocarle considera, del que alambicó kilo el incesante calor, en el manjar, que medianero piadoso entre él y el húmedo interpuso su inocente sustancia, pagando por entero la que ya piedad sea o ya arrogancia, al contrario voraz necio lo expuso. Merecido castigo aunque se excuse al que en pendencia ajena se introduce. Esta pues, si no fragua de vulcano, templada hoguera del calor humano, al cerebro enviaba húmedos, mas tan claros los vapores de los atemperados cuatro humores, que con ellos no solo no empañaba los simulacros que la estimativa dio a la imaginativa, ya que ésta por custodia más segura, en forma ya más pura, entregó a la memoria, que oficiosa grabó tenaz y guarda cuidadosa, sino que daban a la fantasía lugar de que formase imágenes diversas. Y del modo que en tersa superficie, que de faro cristalino portento así lo raro fue, en distancia longuísima se vían, sin que ésta le estorbase del reino casi de Neptuno todo, las que distantes le surcaban naves,
viéndose claramente en su azogada luna el número, el tamaño y la fortuna que en la instable campaña transparente arriesgadas tenían, mientras aguas y vientos dividían sus velas leves y sus quillas graves. Así ella, sosegada, iba copiando las imágenes todas de las cosas, y el pincel invisible iba formando de mentales sin luz, siempre vistosas, colores las figuras, no solo ya de todas las criaturas sublunares, mas aún también de aquellas que intelectuales claras son estrellas. Y en el modo posible que concebirse puede lo invisible, en sí mañosa las representaba y al alma las mostraba. La cual en tanto, toda convertida a su inmaterial ser y esencia bella, aquella contemplaba, participada de alto ser, centella, que con similitud en sí gozaba, y juzgándose casi dividida de aquella que impedida siempre la tiene corporal cadena, que grosera embaraza y torpe impide el vuelo intelectual con que ya mide la cuantidad inmensa de la esfera, ya el curso considera regular con que giran desiguales los cuerpos celestiales. Culpa si grave, merecida pena, torcedor del sosiego riguroso, de estudio vanamente judicioso. Puesta a su parecer en la eminente cumbre de un monte, a quien el mismo Atlante, que preside gigante a los demás, enano obedecía. Y Olimpo, cuya sosegada frente nunca de aura agitada consintió ser violada, aún falda suya ser no merecía, pues las nubes, que opacas son corona de la más elevada corpulencia, del volcán más soberbio que en la tierra, gigante erguido, intima al cielo guerra, apenas densa zona de su altiva eminencia, o a su vasta cintura, cíngulo tosco son, que mal ceñido, o el viento lo desata sacudido, o vecino el calor del sol lo apura. A la región primera de su altura, ínfima parte digo dividiendo en tres su continuado cuerpo horrendo, el rápido no pudo, el veloz vuelo del águila que puntas hace al cielo, y al sol bebe los rayos pretendiendo entre sus luces colocar su nido llegar, bien que esforzando más que nunca el impulso, ya batiendo las dos plumadas velas, ya peinando con las garras el aire ha pretendido, tejiendo de los átomos escalas, que su inmunidad rompan sus dos alas.
las pirámides, dos ostentaciones de Menfis vano, y de la arquitectura último esmero, si ya no pendones fijos, no tremolantes, cuya altura, coronada de bárbaros trofeos, tumba y bandera fue a los Ptolomeos, que al viento, que a las nubes publicaba, si ya también al cielo no decía, de su grande, su siempre vencedora ciudad, ya Cairo, ahora, las que porque a su copia decía, la fama no cantaba gitanas glorias, ménficas proezas, aún en el viento, aún en el cielo impresas. Estas, que en nivelada simetría, su estatura crecía con tal disminución, con arte tanto, que cuanto más al cielo caminaba, a la vista que el lince la miraba, entre los vientos se desparecía, sin permitir mirar la sutil punta que al primer orbe finge que se junta. Hasta que fatigada del espanto, no descendida sino despeñada, se hallaba al pie de la espaciosa basa, tarde o mal, recobrada del desvanecimiento, que pena fue no escasa del visual alado atrevimiento, cuyos cuerpos opacos, no al sol opuestos, antes avenidos con sus luces, sino confederados con él como en efecto confinantes, tan del todo bañados de su resplandor eran, que lúcidos nunca de calorosos caminantes, al fatigado aliento, a los pies flacos, ofrecieron alfombra, aún de pequeña, aún de señal de sombra. Estas, que glorias ya sean gitanas o elaciones profanas, bárbaros jeroglíficos de ciego error, según el griego, ciego también, dulcísimo poeta, si ya por las que escribe Aquileyas proezas, o marciales de Ulises sutilezas, la unión no le recibe de los historiadores o le acepta, cuando entre su catálogo le cuente, que gloria más que número le aumente, de cuya dulce serie numerosa fuera más fácil cosa al temido tonante el rayo fulminante quitar, o la pesada a Alcide esclava errada, que un hemistiquio solo de los que le dictó propicio Apolo. Según de Homero digo la sentencia, las pirámides fueron materiales, tipos solos, señales exteriores de las que dimensiones interiores especies son del alma intencionales, que como sube en piramidal punta al cielo la ambiciosa llama ardiente, así la humanamente su figura trasunta, y a la causa primera siempre aspira, céntrico punto donde recta tira la línea, si ya no circunferencia, que contiene infinita toda esencia. Estos, pues, montes dos artificiales, bien maravillas, bien milagros sean, y aún aquella blasfema, altiva torre, de quien hoy dolorosas son señales, no en piedras, sino en lenguas desiguales, porque voraz el tiempo no las borre. Los idiomas diversos que escasean el sociable trato de las gentes,
haciendo que parezcan diferentes los que unos hizo la naturaleza de la lengua por solo la extrañeza. Si fueran comparados a la mental pirámide elevada, donde sin saber cómo colocada el alma se miró, tan atrasados se hallaran que cualquiera graduara su cima por esfera, pues su ambicioso anhelo, haciendo cumbre de su propio vuelo, en la más eminente la encumbró parte de su propia mente, de sí tan remontada que creía que a otra nueva región de sí salía, en cuya casi elevación inmensa, gozosa mas suspensa, suspensa pero ufana, y atónita aunque ufana, la suprema de los lunar reina soberana, la vista perspicaz libre de anteojos de sus intelectuales bellos ojos, sin que distancia tema, ni de obstáculo opaco se recele, de que interpuesto algún objeto cele, libre tendió por todo lo criado. Cuyo inmenso agregado, cúmulo incomprensible, aunque a la vista quiso manifiesto dar señas de posible, a la comprensión no, que entorpecida con la sobra de objetos y excedida de la grandeza de ellos su potencia, retrocedió cobarde. Tanto no del osado presupuesto, revocó la intención arrepentida la vista, que intentó descomedida en vano hacer alarde contra objeto que excede en excelencia las líneas visuales, contra el sol digo, cuerpo luminoso, cuyos rayos castigos son fogoso, que fuerzas desiguales despreciando castigan rayo a rayo, el confiado, antes atrevido y ya llorado ensayo. Necia experiencia, que costosa tanto fue, que Ícaro ya su propio llanto lo anegó enternecido, como el entendimiento aquí vencido, no menos de la inmensa muchedumbre, de tanta maquinosa pesadumbre, de diversas especies conglobado esférico compuesto, que de las cualidades de cada cual se dio, tan asombrado, que entre la copia puesto, pobre con ella en las neutralidades de un mar de asombros, la elección confusa, equívoco las ondas zozobraba. Y por mirarlo todo nada había, ni discernir podía, bota la facultad intelectiva en tanta, tan difusa, incomprensible especie que miraba. Desde el un eje en que librada estriba, la máquina voluble de la esfera al contrapuesto polo, las partes ya no solo que al universo todo considera serle perfeccionantes a su ornato, no más pertenecientes, mas ni aún las que integrantes, miembros son de su cuerpo dilatado, proporcionadamente competentes. Mas como al que ha usurpado diuturna oscuridad de los objetos, visibles los colores, si súbitos le asaltan resplandores, con la sobra de luz queda más ciego, que el exceso contrarios hace efectos en la torpe potencia que la lumbre del sol admitir luego no puede, por la falta de costumbre, y a la tiniebla misma que antes era, tenebroso a la vista impedimento, de los agravios de la luz apela, y una vez y otra con la mano cela de los débiles ojos deslumbrados los rayos vacilantes,
sirviendo ya piadosa medianera la sombra de instrumento, para que recobrados por grado se habiliten, porque después constantes su operación más firme se ejerciten. Recurso natural, innata ciencia, que confirmada ya de la experiencia, maestro quizá mudo, retórico ejemplar inducir pudo a uno y otro galeno, para que del mortífero veneno, en bien proporcionadas cantidades, escrupulosamente regulando las ocultas nocivas cualidades, ya por sobrado exceso de cálidas o frías, o ya por ignoradas simpatías o antipatías con que van obrando las causas naturales su progreso. A la admiración dando suspendida, efecto cierto en causa no sabida, con prolijo desvelo y remirada empírica atención examinada en la bruta experiencia por menos peligrosa, la confección hicieran provechosa. Último afán de la apolínea ciencia de admirable triaca, que así del mal el bien tal vez se saca. No de otra suerte el alma, que asombrada de la vista quedó de objeto tanto, la atención recogió, que derramada en diversidad tanta, aún no sabía recobrarse a sí misma del espanto, que portentoso había su discurso calmado, permitiéndole apenas de un concepto confuso el informe embrión, que malformado, inordinado caos retrataba, de confusas especies que abrazaba, sin orden avenidas, sin orden separadas, que cuanto más se implican combinadas, tanto más se disuelven desunidas de diversidad llenas, ciñendo con violencia lo difuso de objeto tanto a tan pequeño vaso, aún el más bajo, aún el menor, escaso. Las velas, en efecto, recogidas, que fió inadvertidas traidor al mar, al viento ventilante, buscando desatento al mar fidelidad, constancia al viento, mal le hizo de su grado, en la mental orilla dar fondo destrozado, al timón roto, a la quebrada entena, besando arena, arena de la playa el bajel, astilla, astilla.
donde ya recobrado, el lugar usurpó de la carena, cuerda refleja, reportado aviso de dictamen remiso, que en su operación misma reportado, más juzgó conveniente a singular asunto reducirse, o separadamente, una por una discurrir las cosas que vienen a ceñirse, en las que artificiosas, 2 veces 5 son categorías. Reducción metafísica que enseña los entes concibiendo generales en solo unas mentales fantasías, donde de la materia se desdeña el discurso abstraído, ciencia a formar de los universales, reparando advertido con el arte el defecto de no poder con un intuitivo conocer acto todo lo criado, sino que haciendo escala de un concepto en otro va ascendiendo grado a grado, y el de comprender orden relativo sigue necesitado del entendimiento limitado vigor, que a sucesivo discurso fía su aprovechamiento, cuyas débiles fuerzas la doctrina con doctos alimentos va esforzando, y el prolijo, si blando, continuo curso de la disciplina, robustos le va alientos infundiendo, con que más animoso, al palio glorioso del empeño más arduo altivo aspira, los altos escalones ascendiendo, en una ya en otra cultivado facultad, hasta que insensiblemente la honrosa cumbre mira, término dulce de su afán pesado, y amarga siembra, fruto al gusto grato, que aún a largas fatigas fue barato, y con planta valiente, la cima huella de su altiva frente. De esta serie seguir mi entendimiento el método quería, o del ínfimo grado del ser inanimado, menos favorecido, sino más desvalido de la segunda causa productiva, pasar a la más noble jerarquía, que en vegetable aliento primogénito es, aunque grosero, de Tetis, el primero, que a sus fértiles pechos maternales con virtud atractiva, los dulces apoyó manantiales de humor terrestre que a su nutrimento natural es dulcísimo alimento. Y con 4 adornada operaciones de contrarias acciones, ya atrae, ya segrega diligente lo que no ser le juzga conveniente, ya lo superfluo expele y de la copia la sustancia más útil hace propia. Y esta ya investigada forma a inculcar más bella, de sentido adornada, y aún más que de sentido de aprensiva fuerza imaginativa, que justa puede ocasionar querella, cuando afrenta no sea, de la que más lucida centellea inanimada estrella, bien que soberbios brille resplandores, que hasta a los astros puedes superiores, aún la menor criatura, aún la más baja, ocasionar envidia, hacer ventaja. Y de este corporal conocimiento, haciendo bien que escaso fundamento,
al supremo pasar maravilloso compuesto triplicado, de 3 acordes líneas ordenado, y de las formas todas inferiores compendio misterioso, bisagra engarzadora, de la que más se eleva entronizada naturaleza pura, y de la que criatura menos noble se ve más abatida, no de las 5 solas adornadas sensibles facultades, mas de las interiores, que 3 rectrices son ennoblecida, que para ser señora de las demás no en vano, la adornó sabia, poderosa mano. Fin de sus obras, círculo que cierra la esfera con la tierra, última perfección de lo criado y último de su eterno autor agrado, en quien con satisfecha complacencia su inmensa descansó magnificencia. Fábrica portentosa, que cuanto más altiva al cielo toca, sella el polvo la boca, de quien ser pudo imagen misteriosa, la que águila evangélica sagrada visión en Patmos vio, que las estrellas midió y el suelo con iguales huellas, o la estatua eminente que del metal mostraba más preciado la rica altiva frente, y en el más desechado material flaco fundamento hacía, con que al leve vaivén se deshacía. El hombre, digo, en fin, mayor portento que discurre el humano entendimiento. Compendio que absoluto parece al ángel, a la planta, al bruto, cuya altiva bajeza toda participó naturaleza. ¿Por qué? Quizá porque más venturosa que todas, encumbrada a merced de amorosa unión sería, o, aunque repetida, nunca bastantemente bien sabida merced. Pues ignorada, en lo poco apreciada parece, o en lo mal correspondida. Estos pues grados discurrir quería unas veces, pero otras disentía. Excesivo juzgando atrevimiento el discurrirlo todo, quien aún la más pequeña, aún la más fácil parte no entendía de los más manuales efectos naturales. Quien de la fuente no alcanzó risueña el ignorado modo con que el curso dirige cristalino, deteniendo en ambajes su camino. Los horrorosos senos de Plutón, las cavernas pavorosas del abismo tremendo, las campañas hermosas, los elíseos amenos, tálamo ya de su triforme esposa, clara pesquisidora registrando, útil curiosidad, aunque prolija, que de su no cobrada bella hija, noticia cierta dio a la rubia diosa, cuando montes y selvas trastornando, cuando prados y bosques inquiriendo, su vida iba buscando, y del dolor su vida iba perdiendo. Quien de la breve flor aún no sabía por qué ebúrnea figura circunscribe su frágil hermosura. Mixtos por qué colores, confundiendo la grana en los albores, fragante le son gala. Ámbares, ¿por qué exhala? Y el leve y más bello ropaje al viento explica que en una y otra fresca multiplica hija, formando pompa escarolada de dorados perfiles cairelada, que roto del capillo el blanco sello
de dulce herida de la cipria diosa, los despojos ostenta jactanciosa. Si ya el que la colora, candor al alba, púrpura a la aurora, no le usurpó y mezclado, purpúreo es ampo rosicler nevado, tornasol que concita los que del prado aplausos solicita. Preceptor quizá vano, sino ejemplo profano de industria femenil, que el más activo veneno hace 2 veces ser nocivo. En el velo aparente de la que finge tez resplandeciente. Pues si a un objeto solo repetía tímido el pensamiento, huye el conocimiento y cobarde el discurso se desvía. Si a especie segregada, como de las demás independiente, como sin relación considerada, da las espaldas el entendimiento y asombrado el discurso se espeluza del difícil certamen que rehúsa acometer valiente, porque teme cobarde comprenderlo o mal, o nunca, o tarde. ¿Cómo en tan espantosa máquina inmensa discurrir pudiera, cuyo terrible, incomportable peso, si ya en su centro mismo no estribara, de Atlante a las espaldas agobiara, de Alcides a las fuerzas excediera, y el que fue de la esfera bastante contrapeso, pesada menos ponderosa su máquina juzgara que la empresa de investigar a la naturaleza. Otras, más esforzado, demasiada acusaba cobardía, el lauro antes ceder que en la lid dura haber siquiera entrado, y al ejemplar osado del claro joven la atención volvía, auriga altivo del ardiente carro, y el si infeliz, bizarro, alto impulso, el espíritu encendía, donde el ánimo haya, más que el temor, ejemplos de escarmiento, abiertas sendas al atrevimiento, que una llave estrilladas no hay castigo, que intento baste a remover segunda ambición digo, ni el panteón profundo, cerúlea tumba a su infeliz ceniza, ni el vengativo rayo fulminante mueve por más que avisa al ánimo arrogante, que el vivir despreciando determina su nombre eternizar en su ruina. Tipo es, antes modelo, ejemplar pernicioso, que alas engendra a repetido vuelo del ánimo ambicioso, que del mismo terror haciendo halago que al valor lisonjea, las glorias deletrea entre los caracteres del estrago. O el castigo jamás se publicara, porque el delito nunca se intentara, político silencio antes rompiera los autos del proceso circunspecto estadista, o en fingida ignorancia simulara, o con secreta pena castigara el insolente exceso, sin que a popular vista el ejemplar nocivo propusiera, que del mayor delito la malicia peligra en la noticia, contagio dilatado trascendiendo, porque singular culpa, solo siendo, dejara más remoto a lo ignorado su ejecución que no a lo escarmentado. Mas mientras entre escollos zozobraba, confusa la elección,
Sirtes tocando de imposibles en cuanto se intentaba rumbo seguir, no hallando materia en que cebarse el calor ya, pues su templada llama al fin, aunque más templada sea, que si su activa emplea, operación consume sino inflama. Sin poder excusarse, había lentamente el manjar transformado, propia sustancia de la ajena haciendo. Y el que hervor resultaba bullicioso de la unión entre el húmedo y ardiente, en el maravilloso natural vaso había ya cesado, faltando el medio y consiguientemente los que de él ascendiendo soporíferos húmedos vapores el trono racional embarazaban, desde donde a los miembros derramaban dulce entorpecimiento, a los suaves ardores del calor consumidos, las cadenas del sueño desataban. Y la falta sintiendo de alimento los miembros extenuados, del descanso cansados, ni del todo despiertos ni dormidos, muestras de apetecer el movimiento con tardos esperezos ya daban, extendiendo los nervios poco a poco entumecidos, y los cansados huesos, aún sin entero arbitrio de su dueño, volviendo al otro lado, a cobrar empezaron los sentidos, dulcemente pedidos del natural beleño, su operación, los ojos entreabriendo. Y del cerebro ya desocupado, las fantasmas huyeron, y como de vapor leve formadas, en fácil humo, en viento convertidas, su forma resolvieron. Así, linterna mágica pintadas, representa fingidas, en la blanca pared, varias figuras, de la sombra no menos ayudadas que de la luz, que en trémulos reflejos, los competentes lejos guardando de la docta perspectiva, en sus ciertas mensuras de varias experiencias aprobadas, la sombra fugitiva que en su mismo esplendor se desvanece, cuerpo finge formado, de todas dimensiones adornado, cuando aún ser superficie no merece. En tanto, el Padre de la luz ardiente, de acercarse al oriente, ya el término prefijo conocía, y al antípoda opuesto despedía con transmontantes rayos, que de su luz, en trémulos desmayos, en el punto hace mismo su occidente, que nuestro oriente ilustra luminoso. Pero de Venus antes el hermoso, apacible lucero rompió el albor primero, y del viejo Titón, la bella esposa, amazona de luces mil vestida, contra la noche armada, hermosa y atrevida, valiente aunque llorosa, su frente mostró hermosa de matutinas luces coronada. Aunque tierno preludio ya animoso, del planeta fogoso que venía, las tropas reclutando de bisoñas vislumbres, las más robustas veteranas lumbres para la retaguardia reservando, contra la que tirana usurpadora del imperio del día, negro laurel de sombras mil ceñía. Y con nocturno cetro pavoroso, las sombras gobernaba, de quien aún ella misma se espantaba. Pero apenas la bella precursora signífera del sol el luminoso en el oriente tremoló estandarte, tocando al arma todos los suaves sibélicos clarines de las aves,
diestros aunque sin arte, trompetas sonorosos, cuando como tirana al fin, cobarde, de recelos medrosos embarazada, bien que hacer alarde intentó de sus fuerzas oponiendo, de su funesta capa los reparos, breves en ella de los tajos claros, heridas recibiendo, bien que mal, satisfecho su denuedo, pretexto mal formado fue del miedo, su débil resistencia conociendo, a la fuga ya casi cometiendo, más que a la fuerza el medio de salvarse, ronca tocó bocina, a recoger los negros escuadrones para poder en orden retirarse. Cuando de más vecina, plenitud de reflejos fue asaltada, que la punta rayó más encumbrada de los del mundo, erguidos torreones. Llegó en efecto el sol, cerrando el giro que esculpió de oro sobre azul zafiro, de 1000 multiplicados, 1000 veces puntos, flujos 1000 dorados, líneas digo de luz clara salían de su circunferencia luminosa, pautando al cielo la cerúlea plana, y a la que antes funesta fue tirana de su imperio, a tropadas embestían, que sin concierto huyendo presurosa, en sus mismos horrores tropezando, su sombra iba pisando, y llegar al ocaso pretendía, con el sin orden ya desbaratado, ejército de sombras acosado de la luz, que el alcance le seguía. Consiguió al fin la vista del ocaso el fugitivo paso, y en su mismo despeño recobrada, esforzando el aliento en la ruina, en la mitad del globo que ha dejado el sol desamparada, segunda vez rebelde determina mirarse coronada. Mientras nuestro hemisferio, la dorada ilustraba del sol madeja hermosa, que con luz judiciosa de orden distributivo, repartiendo a las cosas visibles sus colores iba, y restituyendo entera a los sentidos exteriores su operación, quedando a luz más cierta el mundo iluminado y yo despierta.